Yes. Saya ucapin teruntuk Bapak RT Ferry selaku pimpinan Lenong Cantel Group yang ada di depan, jangan berangkat dulu. Aduh sayang, kalau riam-riam RT Ferry di Bangkayu. Riam-riam di Bangkayu. Kalau riam-riam RT Ferry di Bangkayulu. Kalau jambu hijau bohai jatuh di tanah. Kalau diam-diam si Intan akan tunggu. Diam-diam sabar tunggu. Kalau ada jodoh masa kemana. Kalau Gunung Sinur Neng Pani airnya bening. Kalau Tanggok Udah Neng Pani airnya dalam. Dan hari bangun tidur si Pani rasanya pusing. Bangun tidur rasanya pusing Pani, raja begadang lagi semalam. Mangga golek pagi memang panjang rupanya. Kalau beres jahe nona ambil paginya. Biarpun jelek si Pani tampak rupanya mandor Sari. Biar jelek tampak rupanya, tetapi baik hati. Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama Seni Lenong Cantel Group. Yang mana Lenong Cantel Group di bawah pimpinan langsung bersama Bapak Hamdan Cantel, diwakili bersama Bapak RT Peri dan didukung sepenuhnya bersama Bapak Lurah Minata. Yang mana beralamatkan kami masih tentunya Kampung Gempol Sari RT 002 RW 002 Sepatan Timur, wilayah Provinsi Tangerang, Banten. Hadirin yang berbahagia, pada kesempatan malam hari ini kami dari kru karyawan karyawati Cantel Group telah bersepakat dengan sutradara kami akan membuka sebuah judul cerita atau lelakon pada ini malam yang berjudul yaitu Hantu Menagih Janji. Tentunya cerita ini sangat menggemparkan, di mana kami mentas saudara lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, lain sutradara, namun ciri khas Betawi-Betawi asli tempo dulu. Bagaimana akan jalan sepak terjangnya cerita ini, kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudulnya itu Hantu Menagih Janji. Selamat menyaksikan. Si nyoneng anak jurumudi 2 minggu nggak pernah mandi. Ini malam si nyoneng lagi sedang sedih, mikirin bini tetenya segede kendi. Nah, pantil udah kayak jempol kaki. Malam ini kita di syuting sama cendangnya Ali Bewok. Dan atu lagi sama DSS dari Cahaya Terang, Bang Demo. Ada kali. Iya, satu ingatan dua pikiran, sebelum tengok pandai kawannya mokir pendapat selagu-lagunya. Sayang. Waduh. Ada yang manggil gua di depan. Paranin. Kuping sembari goyang, aduh, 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 enak, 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 enak betul. Ilik kuping sembari merang. Makasih dari ponakan gua juru, gua kantongin dulu. Apa 200? Gua mah nggak mau ngitung kalau saweran orang. Kemarin gue diancam. Tuh. Dari kawan gua juga. Paranin lagi nih. Yayasan jangan dibawa kemari. Gua kantongin lagi. Emang orang jurumu ditorek. Ya, cukup rasanya si Nyoneng punya permainan. Ini hari gua usah lama-lama di rumah tangganya. Tengok pandai kawannya. Saking main rumah Bapak Lurah, tapi namanya gua nggak tahu. Suwe, gua pengen nyasar, gua apa ke sono-sono, gua kecepatan. Iya, Anak ayam jatuh ke jurang, mati karena kebanjiran. Penonton tahu aja. Suwe, gua mau masuk aja ribet tadi Ramjan. Iya, mengingat si kadut. Nih, gua jadi berhenti nih. Terkesima gua malam ini ngeliat penonton banyak banget. Mengingat si kadut Bapak Lurah, kerjaannya rampok, bunuh, begal, perkosa nih manusia yang jelek. Iya. Kalau bagus mah yang ada bolong bot-botan. Baiklah, sebelum tunggu kawannya, tes pendapat bagaimana keadaannya Bapak Lurah. Dikongsi di gambar wayang, ya apabila kagak disayang nona, siapa bilang kagak disayang, anak satu semata wayang. Jali jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya yang matanya jeli si tak pendek orang. Kurang kagak lebih sekado cuma segitu doang lah. Kebanyakan ribet naronya. Baik ini hari. Tunggu kawan sebelum sampai saudara yang paling tua yang bernama si Boneng, tunggu kawan bagaimana mesti. Iya, sampai rumah kawannya si Kadut. Ya, aku tidurnya di mana nih? Ah, gak usah lama-lama. Saya ketok orangnya. Sorry. Malam ini si Kadut ucapannya terkesima. Ini orang banyak. Kampung Kelor ya. Subhana. Terkesima si Kadut malam ini, percaya. Baru ini si Kadut dihadiri orang sebanyak kayak begini. Apaan lo? Ya manusia yang luput dari salah. Yang jelek belum tentu jelek, yang bagus juga belum tentu bagus. Yang bagus ada salahnya kayak gua nih begini. Gua bikin ganas aja. Bukannya gua dibikin salah nggak minder, kagak, gua nggak minder. Selalu percaya diri, orang jago. Salah benernya nggak ada bedanya bagi diriku. Bang main golek-golekan. Ah, seh, gua senep gua. Jangan lagi gua ngomong salah, jalannya nyasar gua. Apaan lu? Lus-lus kayak di gua di ibarat tadi bebek berenang. Sial. Lu nyingkirin siapa, woi, woi, woi? Gua berantem sama belain malah, woi. Gua dibacok begini aja. Hah? Pacar siapa? Ye, Dinda. Nih, namanya sepatu sesetel. Kadut PA. Ya. Ini itu yang satu hitam. Yang satu monyong. Yang satu. Yang satunya dempes. Nih, kayak kue tepes. Ini temen lu nih. Aduh. Gara-gara ngeliat tuh temen gua sepatu sebelah lain lo. Ya beginilah. Yang namanya urusan kalau dadakan kayak begini. Makanya apa-apa harus dipersiapkan. Siapkan wadahmu, coy. Pantes nih anak rajin di masjid. Apaan lu? Kata gua mah lu sholat rajin di masjid. Bukannya sholat. Nolong sepatu orang lu. Gua setiap lewat di masjid gede, gua mencari sepatu, bawa karung. Ya. Pas orang nonggeng gua barengin, itu kesempatan gua. Gua masih sampai copot sih gara-gara Tapi dia kayaknya nih. gua pede aja begini ya. Ini satu yang mahal. Lu ngapa begini-begini aja lu? Yang 140.000. Oh, yang kanan. Yang ini yang 25.000. Yeah. Kaki 5, Kampung Melayu. Kaki 5. Siapa coy lu coy? Coy. Waduh. Coy. Aduh, bahasa gaul gua. Yeah. Gua mau semangat gua mah. Kan gua semangatnya sama dia didorongnya. Bang Kadut, selamat malam sampai si nyondeng dari Jurumudi. Kata siapa siang? Yeah. Lu kayak jaga security anggota keamanan keder. Gua bukan keamanan keder, yang namanya seorang kawan mah harus wajib hormat sama yang lebih tua. Cuma gua bingung. Kenapa, Dut? Jago dari tahun 2004 sampai sekarang bahasanya selamat malam. Yeah. Selamat malam. Ini anak nyawer kagak manggil kagak lu. Nyawer kagak manggil mulu. Coba bahasa lu yang merdu. Aku dengarkan kepadaku. Coba yang dengarnya enak. Kadut. Ya. Gua sampai tibanya di rumah tangga lu. Nih, dari rumah gua di Jurumudi sampai ketiba di rumah. Tuh, lu. Jago. Itu juara zaman dulu ini mah. Terus sampai. Udah sampai. Malam ini kita diundang sama Pak Lurah. Pak Lurah apa ya? Ah, gua juga nggak tahu. Hah? Gua tahu mereknya doang sama panah tadi gua keder. Reng! Kalau ada gocapannya gue inget namanya. Udah begini aja lu ingetnya kalau ada duitnya doang sih. Iya. Giliran pelit ya dilupain. Eh, Kadut jangan berbicara duit di depan gua. Maksud lu? Tentang masalah duit gua ada. Lu ada? Nah dari tadi, Reng. Ini gua jarang-jarang punya temen kayak begini. Malam ini emang gua Iya, susah gua sedang gua lagi susah pasti temen yang bantu. Malu kita yang namanya kesinian Lenong Cantel Group. Iya, Lenong apa ini? Kita diundang sama Pak Lurah. Cantel apa ini? Hah? Cantel Group. Cantel Group. Iya. Terus? Lu mah taunya Sinar Gupo aja lu mah. lu. Enggak, gua mah taunya yang begini dan nih Lenong Cantel Group selalu terkenang di hatiku. Jauh di mata, selalu dekat di hatiku ras. Ayo, lanjut. Bang Kadut, Kenapa? tibanya saya datang ke rumah tangga abang. Iya. Saya ingin minta pendapat sama abang. Pendapat apa? Ibarat saya perahu sedang terdampar, saya tulak patah galanya. Kenapa jadi patah? Alasannya kenapa bisa patah itu galanya? Airnya kagak ada. Lu yang goblok sudah tahu akar lu main tunggak aja. Reng. Kenapa? Namanya lalu siapa tadi si goreng? Nasi goreng. Reng. Udah begini Reng lah. Kenapa? Ya, sebenarnya mah orang juga pada tahu semua kerjaan kita. Udah tahu Iya. yang namanya berpakaian hitam. Orang brengsek, orang kejam, raja tega. Di mana simpang perapatan itu udah pasti kita tempatin. Udah pasti kita orang jahat. Ada yang bawa uang banyak kita ganggu. Kita Ini rampok. begini Reng. Duitnya. Sebelum kita berangkat keluar, apa salahnya kita samper dulu saudara kita Siapa? yang paling tua keladi, yang bernama si Boneng. Oh Bang Boneng. Dia yang paling tua, yang paling jelek, paling hitam. Lu siapa lu? Ini lu melangai, woi. Sini lu, woi. Wajah ngomong, sial. Anak kecil tangga di sono, numpraknya ke sono. Tahu? Boneng paling tua. Oh Bang Boneng adalah pimpinan kita. Dia yang paling tua. Dia paling tua. Jelek bagus harus kita hormati dia. Kita hormatin. Karena dia yang paling jelek di dunia ini. Kapan waktu Bang? Berangkat sekarang. Hari ini kita tengok. Ayo. Ayo. Gue ikut dari belakang. Kenapa lu tawa lu? Apa itu? Persen. Gua mah orang apa kayak gua mah kalau ngebagi gua ambil rezeki jangan ditolak terkecuali getek. Masya Allah ini yang nonton. Gini. Banyak amat ini. Bahasa orang mana ya? Jangan ngikut tertawa. Boneng sebutannya. Daerah Majalengka ada rumah tangganya. Sebelum datang kawannya, maaf Pak Lurah, Boneng mau buka mainan selagu-lagu. Saya tidak. pemikirannya. Tunggu bagaimana baiknya. PBB. Gue terkesima gue malam ini gue ngeliat penonton di mukanya ke gue semua. Melototnya ke gue semua atau gue terkesima. Gue pegugup ngomong. Lu ganteng kali, Dut. Cantik-cantik semua lagi. Cantik. Nggak ada tuanya, muda semua. Aki-aki nggak ada. Nggak ada. Lagi nangis di belakang. Dut. Frank. Sampai kita rumah tangga kawan. Nih si Boneng nih. Ini. Nyambung nggak tadi omongan gua nih? Nyambung. Nyambung? Nyambung. Gua sambungin aja. Nih si Boneng. Raja tega, orang buas, orang gila nih si Boneng ketua kita. Oh, rumahnya dia mah di bawah batu. Nih kalau nggak gara-gara dia, gua nggak mungkin pakai sepatu sebelah lain. Orang dia yang mimpin gua. Udah begini aja, Reng. Kenapa? Ketok pintu keluar untel. Sekarang? Besok. Gua gampar pakai sepatu lu. Udah lu di sono. Ya dah. Sono. Kan enak kagak sakit kaki gua. Cuma sepatu yang rusak. Eh lah, biar si Boneng biar bingung sama gua. Makanya kalau gua... Ayo, Reng. Aduh, PA. Keluar lu. Jogetin gua lu. Bukan. Itu tadi lu. No, tetangga ikut campur. Gua udah lama sial. Dia mau beneran lu mah. Lu mah nggak tahu perasaan diriku. Sakitnya di sini. Wah, malam ini mandi Pondok Kelor. Yang disebut mandi basah. Naik juga belum, udah basah duluan. Apalagi malam ini gua dihadirin sama abang gua yang dari Kampung Gupok, Mandor Sarip, sama PRT Peri yang dari Blingbing. Siapapun orang yang masuk ke sini tanpa izin sama gua bunuh. Halo Pak Lurah. Tahu begini saya nggak mau datang kemari. Udah saya nyasar. Cocok. Ada juga Pak Lurah Junedi mah ngebelnya ke camat pantes. Lah, ini kan patuh kantoran. Mancung, lincus, monyong. Bilang Ustad, apa namanya Lurah Junedi ngebel ke anjing air. Atuh gua nyasar ke soal sepatan-sepatan mau arah pada sekemis ke sono. Ih, padahal mah dekat kampung gua. Susah sih kalau nggak diperhatikan. Tapi ini gua mandi basah terus gua tiap malam. Taruh lu. Pegang nih jimat gua nih. Jimat gua mah yang sakti cuma sepatu yang kelimis. Nih. Sepatu siapa lu? Au, gua juga nggak tahu. Ya gua mah di dalam gua pakai. Diam. Rupanya Mandor Sarip ada dua. Ada dua. Yang dari Gupo sama yang dari Babakan Asem. Yang dari Gupo sekarang jadi keamanan ayam beler. Nih yang dari Babakan Asem mana dia orangnya? Hitam lagi susah dikenalin. RT Peri mana RT Peri? Dut, kata gua bakal gua ngeliat lu, Dut. Manyok pakai sepatu. Ya, woi, sepatu orang rusak torek. Udah patu kanan kiri oke. Kata gua panjak PA PA lu. Justru kalau nggak ada yang PA mah nggak lucu, coy. Sial. Tapi ya lu terbalik Ini PA. gua kesel nih. Bapak Lurah Junedi ya. Itu sepatu belah kiri, ngapa lu taruh di kanan? Lah suka-suka gua orang patunya cuma satu doang. Kalau lu bisa mantesin beliin, coy. Aduh, udah tahu yang ini semua lu kagak beliin. Gua tadi Bikin. Siapa takut boneng? Ibu sebelum tahu gua anak Bapak Lurah Junedi. Menjada, boneng. Berantem. Boneng. Aduh, tangan gua sakit. Lu tahuan pasti lu ketok-ketok. Kata gua rumah. Si Cantel ngebohongin gua Ramjada. Aduh. Ah iya. Besi. Boneng. Pukul. Weh, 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 PA. Ngapain lu? Bang Boneng. Gua. Aduh. Kenapa? Aduh, kagak ngontak aja gua. Ngapain gebrak-gebrak rumah gua lu? Kagak. Apa lu? Lagi biasa PBB. PBB apa sih singkatan PBB? Biasa. Dut, Dut. Gerak tangan. Aduh, Apa? Entar dulu. Ada apa lu? Entar dulu. Berantem kayak gua tadi. Atau jangan lu hawa nafsu napa sih ya? Gua malam ini nih, apalagi malam ini. Mending tahan lama sama Dihadirin bentaran. sama temen gua RW. Termasuknya Mandor Lewa sama RW Fendi dari Pangkalan Kebon Buaya, lu tahu? Ini kaki gua sakit. Apalagi Bos Celin, Bos Agus yang punya konter ngadirin gua. Semua disebutin. Sama Bos Cindua yang dari Pangkalan. Tuh, Ayo, berantem kalian. kalau dia udah keluar diborong semua. Ya, gua bukannya berantem mencang-mencang ke pukul lagu kayak kambing di belaki. Iya. Lah belum tahu dia. Belum tahu dia aku tadi manggil dirimu. Boneng. Orangnya mah engkrek, tulak pinggang lagi. Ngomong Melayu tinggi. Ada apa lu? Ada apa? Nih, Suki semangat ini Suki. Suki yang semangat mah terbalik. Ada apa lu? Ah, Ada apa? ya saya bang. Iya, gua tahu lu. Datangnya saya kemarin sama Ah, ah. gua. Betul. Maksudnya? Kaki ini sepatu saya hilang satu. Iya, betul. Kalau saya ngomong sama abang percuma. Iya benar. Abang mah ngomongannya nih pakai ini. Ada Enak, Dut. Panas kan tangannya kuning. Nih, apalagi nih. Hari ini Pak Samin juga hadir. Walaupun jauh tetap disusul Cantel Group. Ya, Sakit hatiku. Kentut hatiku. Ngomong Melayu tinggi lu. Baru ini ngerasain capek main. Bini pala botak didiemin aja. Apa urusannya denganmu, Neng? Dut. Ada Pak Samin no di samping no, samping sebelah kanan no. Napas gua nyesek. Seh. Untungnya napas gua punya serep, sial. Parura Junedi ada Parura Junedi. No, ada no, no. No, no yang matanya dua, no. Tenang Parura. Palura Junedi. Walaupun saya berantem jangan ditangkap. Jauh di mata, dekat dirasa si hati si kadut. Alah. Yang mana sih orangnya? Boneng mah jangan dibagi. Orangnya yang mana? Dia mah jelek, ah gua juga nggak tahu orangnya mana. Ono kali bawa kardus sono. Oh. Hah? Kalau yang bawa duit itu Pak Lurah. Ayo, Reng. Aduh. Curhat sama Boneng. Boneng, mari lo. Sampai saya, Bang. Ya, gua tahu asal yang mukul gua ke lu udah pasti. Kenapa sentimen? Hei, hei, hei. Woi, jangan main bacok-bacok aja lu, Ji. Orang mah bilangin jangan lupa tap-tap layar. Tadi barang Udah. Kadut. Ya. Ini loh. Emang gua lagi arup-arup lu nih. Sedang capeknya dipanggil lagi. Udah. Ya, Tuan. Yusuf, Tuan. Tuan Boneng. Ya, kemari. Makan lu apa? Neng. Tuan Boneng. Ya udah. Boneng. Di nyelongcong setan. Kadut, Bang. Kadut. Gua gampar pules lu. Gua kesel sama dia, ya. Yang nonton lenong di depan panggung cewek cakep-cakep tapi nggak ada ngongkong. Sekali motor bawa motor Supra X, Ada yang ngongkong nenek-nenek. Laporan sama gua. Duh. Siap. Udah. Ya, Bang. Ini begini. Ya. Ini kan hari Sabtu malam Minggu. Oh, malam Minggu. Tanggal 13 14. Betul, terus karena kita di dalam bentengan udah kehabisan masalah ekonomi. Maksud Bang Boneng. Masalah keuangan. Ya. Terus sekarang memang gua lagi harap-harap lu berdua. Terus kita keluar. Ya. Dari bentengan cari uang di perapatan Simpang Ampat yang paling sepi. Oh, jadinya rupanya singkat pembicaraan Bang Boneng. Iya. Datangnya saya ke tempat Bang Boneng dilangsungkan. Iya. Berhubung abang ngarep-ngarep saya, mau ngajak keluar cari uang. Iya. Simpel ngomong. Mana Pak Lurah mana? Mana? Orang itu mah yang mengituin barisan parkiran, sial. Udah. Udah Kapan jangan waktu berangkat mikirin ya, Bang? Pak Lurah yang lagi sibuk nyambut tamu. Ya, kapan waktu kita Karena berangkat tamu dia bukan kita doang. Iya, banyak. Dari pihak kepolisian juga, dari TNI hadir. Iya. Ini kira-kira kapan waktu kita berangkat? Sekarang kita berangkat. Berangkat sekarang, Bang? Iya. Ayo, Reng. Ayo berangkat. Cari duit. Iya, ayo udah. Ya, Ramdhani sebutannya asli Serang, Banten tempat tinggal. Ingat si Ramdhani, 18 tahun menjadi seorang keamanan rumah janda kaya. Majikan gua ini hari janda semua, Cok. Majikan gua janda semua ini hari. Makanya gua mah betah nggak digaji juga. Iya. Ah, baik ini hari. Sebelum tengok dia punya pekerjaan, Irfan dapat bagaimana. Suatu. Ah, baik ini hari. Tengok dia punya pekerjaannya berangkat. Ikan kagak mau nipu. Sang ikan sang ikan, kenapa kagak mau nimbu? Sang ikan sang ikan, kenapa kagak mau nimbu? Makanya kagak mau nimbu. Sang ikan gak mau turun, makanya kagak mau nimbul. Sang ikan kagak. Pandora he. Sang ikan, kenapa peluk aja? Sang ikan, sang ikan, Pandora he. Kenapa kagak mau nimbul? Makanya kagak mau nimbul. Sang gak mau turun. Saya ucapin selamat datang Mandor Rahim dan Tanjung Buruk. Kenapa pelok-pelok aja? Sang bangun, sang bangun. Kenapa pelok-pelok aja? Pelok-pelok aja. Keluar kayak di udak-udak kereta. Ya dah. Nggak ditandakin, sayang. Ditandakin kayak di udak-udak kereta gua si Upi si sial. Ada lagi nih. Sial si Upi mah. Ada. Gua mau ngutek aja. Mata panjang PA nggak salah-salahnya. Bayaran kurang goceng mengotot. Ada lagi. Ada. Itu. Panjang Bapak begitu Bu. Kalau kopinya cukup, ngerokoknya cukup, kerjanya kompak. Iya. Mana? Kiran kopinya kurang, ngerokoknya kurang, ngeruang ya. Kopi. Aduh. Percis kayak si Sandi. Kopi. Ah. Ah. Apanya? Kenapa? Ini apanya lu, Uki? Kenapa? Gimana? Ih, nggak apa-apa ya. Lah sebodoh amat Uki lah. Kopi. Sebodoh amat lah. Termos mana ini? Kopinya enggak? Enggak. Aduh. Susah jalannya Ki. Ya gua sampai ngap-ngapan. Aduh. Barang gua kecengklong mah. Kecengklong Sandi. Kayak orang-orang apa itu? Iya kecengklak. Capek Bang Mandak ya? Capek Ki. Aduh. Capek lah. Bini mah taunya keriting, keriting ya. Masang panggung dia. Uki. Masang kereh dia. Si Uki sih. Ngedorong jengset dia. Ki. Kira ngambil panjer nggak bilang-bilang sih ada akalan. Tenang. Si Uki sih dibacain semua sih ya dapur gua. Dibacain semua Uki. Cuman Mandak bawa bini nih. Biasanya Mandak nggak bawa bini. Bini mah taunya keriting, keriting ya. Besok pecerai kayaknya. Si Uki sih. Boleh perebut tuh Ibu Uki. Ngonek dia ngonek. Ya ampun. Pengeces gua. Kira tukang keromong nggak ada kelabakan. Oke. Yes, Uki sih. Gua malu bono sama Bapak Lurah Junedi sama Bapak Lurah Minata gua malu. Siapa nih pesta lurah pesta ini? Apanya? Nih, ya pesta lurah. Bapak Lurah Minata sama Bapak Lurah Junedi yang pesta. Oh. Iya. Kita malu di sono ada Bapak Lurah Minata, no ada Ulis Edo. Oh, lurah nih pesta ya? Kumpul semua di sini mau Uki. Pantesan tuh warganya kumpul semua. Iya, makanya rakyat di sini mah tuh kompak-kompak. Iya, pokoknya kalau nangkap ladang mah kayak gini nih. Iya ya. Tuh lu lihat tuh duduk satu duduk semua. Iya. Murah, ladang kayak gini murah. Apanya? Ladang kayak gini murah. Murah. 9 juta. 9 juta Uki. Iya. Nomboknya bagaimana gua? Gua kata PA. 9 juta DP-nya doang. Oh iya kalau begitu. DP-nya doang 9 juta. Udah pegal gua dalam waktu. Sisanya 2 juta lagi. Oh amat lah. 11 juta. Gua tukang kendang bolak-balik kayak. Bocah. Tolong. Bayar motor ke rumah. Kondangan ke rumah. Sampai kebesan datang ke rumah. Gua peduli jam 11. Emang gua seperi. Tolong. Ya, udah. Banyak mah begitu tuh Pak, Bu. Aduh. Ini ngomong-ngomong banyak orang Bang Uki. Mana orang? Itu orang semua Uki. Bukan. Habis apa? Ini manusia. Iya, emang orang sama manusia apanya? Ya? Kebanyakan makan jengkol tuh orang tuh. Mana? Kami ucapkan selamat malam. Iya. Buat warga kampung Kelor. Lain kalau orang Inggris bilang mengucapkan good morning and gentlemen. Waduh. Iya, jadi anak sakit kuning obatnya kantong semen. Atau beku tuh. Allah. Baik kagak modar tuh mah anak Uki. Hah? Iya baik kagak modar itu mah anak. Aduh. Bapak manjak. Anak manjak. Jadi, si Uki. Kemak-emaknya masih manjak juga. Waduh ampun. Serakah manjak. Dibacain Uki lah. Sampai ke adek-adek di bawah tuh masih manjak juga. Gua malu sebenarnya gua main di sini Ki. Hah? Malu gua sebenarnya main di sini. Malu. Malu ada mana ada Bapak Lurah Minata. Iya ya. Aduh. Ada Cero Panding itu. Iya ada Bapak Jaro Panding. Buat tanggal 20 Oktober di Barung Senatrang ya. Barengan Uki. Iya di Barung tuh. Ada Bapak Samit, malu gua sebenarnya ini. Malu bagi-bagi duit lo mah. Iya. Kerja ngebujang. Ih, dari dulu ngebujang ya gua Ki. Hah? Naik pangkat gua. Kerja ngebujang melulu. Ini tumben Bobby ini nggak semangat Ya ngomongnya. buset si Uki si sial kali mah. Biasanya emang nggak Bobby ini gimana biasanya? Bini gue intil-intilan aja. Iya, kayak aduh kayak ada apa kayaknya. Takutnya kayak tukang kendang belagu. Si sial bener. Apa gak diobong? Putri Gupo. Putri Gupo. Grup banjir melulu lah. Diam nih gue mau pidato nih. Lah. Ini ngomong-ngomong orang sini udah pada kenal belum sama saya ya? Belum kayaknya. Udah pada kenal belum Bu, Pak, Bu? Sama saya. Saya kan sering ada di koran. Wih, yang tutup matanya gitu. Ya, kalau pagi Ki, lengker ya Bapak Jaro Sender kemana ya? Saudara gua dia Ki. Siapa? Bapak Jaro Sender. Bang Buang ada Bang Buang. Jaro Sender. Iya, ada. Lagi nyender kalau itu mah. Bapak Jaro Sender lagi ngerogoh kali ya. Tuh. Ki, ngomong-ngomong gua mau kenalan dulu sama orang sini Ki lah. Oke, ini diajak ngomong kemana tuh Ki ngobrol sama penyanyi lagi. Kopi. Ini gua mau kenalan ini. Atau kenalannya sendiri kan gue emang bapak lo. Ajak ngomong, gua udah ngomong sama penyanyi tuh. Ini nasi goreng sayang ini. Ya, tuh. Gua mau kenalan sama orang sini. Tumben lo bawa bini lo, nggak bisa bawa bini lo. Bodo amat, oke lah. Bercerai besok kayaknya mah. Ya. Gua mau kenalan sama orang sini, Ki. Ini belum pada kenal, Pak Bu. Sama saya belum pada kenal. Belum. Nama saya mah Pak Bu, ada dua. Ada dua nama saya mah. Ada yang panjang, ada yang pendek tuh Bang Sandi nama kita. Ada yang panjang, ada yang pendek. Kalau yang pendek pentil. Tuh. Kalau yang panjang pakai musik. Iya. Nih dengerin nih. Oke. Aliman Alimuddin Aliman Kaliaser Labedan alias pentil. Tuh, nama gua oke. Siapa? Sein. Apanya? Nama gua tadi. Si Kutil. Siapa? Singlau. DP jauh amat Uki. Ya, si Uki sih. Ya, kebanyakan makan DP begitu tuh. Coba Jaro Sata masih ada nggak ya? Yang benar, yang benar. Aduh, sekali lagi dah. Aliman Alimuddin tepak Aliman Kaliaser Labedan alias pentil. Tuh, nama gua. Iya. Si Sarul. Sarul mana lu? Ih, Siapa? geblak enak nih. Siapa? Pentil, dorek. Oh, kayaknya Jok Putra gitu. Apanya? Apanya? Uki sih, gua ngomong sih bagaimana nih Uki? Nggak ada yang semegah, gua kata panjang PA, nggak salah-salahnya. Nggak tukang kerobong, nggak tukang kendang. Ini nama gua bagaimana ini? Wah, gua mau putus belum gua dengar juga. Yang cepat dah. Yang cepat Ki. Aliman Alimuddin tepak Aliman Galiaser Labedan alias pentil. Aliman Galiaser tepak Aliman Galiaser Labedan alias pentil. Aliman Galimuddin tepak Aliman Galiaser Labedan alias pentil. Aliman Gali. Ah, dah. Amat lah. Urat gua udah mau putus baru ngedengar. Hebat. Bodo amat Uki. Tari-tari gak pentil torek. Gua malu ada bos Jack no di depan. Ih. Urat gua udah mau putus baru mau denger jadah. Kata panjang PA nggak salah-salahnya. RT konten ada nggak ya? Ada. RT, aduh. Ada. Saya mau rokoknya on ball, jangan L300 lah, pahit mulut saya. Rokok bool. Rokok bool. Aduh. Ki, pokoknya di sini mah Ki nih, lu pengen main di sini mah yang mau beli TV yang gepeng mah di sini Ki. Iya, TV yang gepeng lu tahu nggak Ki? Lu mah orang dulu sih nggak pernah ngeliat TV yang gepeng. Pokoknya di sini lu. Pokoknya yayasan mah 3 lubang ketutup. Hei, dulu, Iya, dulu. iya. Ini baik cewek ini tuh. Masya Allah, dan pada nyusul, Neng. Ketahuan gua ngajak bini pada nyusul. Cewek lu ini gua tahu lu banyak bawa bini Gua tuh. ribut aja tuh. Banyak bawa bini bawa cewek lu tuh. Tolol, si Uki tuh. Bercerai kali, bercerai kali, bercerai. Pengaca gua. Jangan ketawa ya, Pak Jar. Pas Amit ada ya. Pantasan bawa bini lu. Oke. Ini cewek lu ngikutin tuh, gua tahu lu. Bodo amat, Uki lah. Oh, bawa bini lu. Bodo amat lah. Aduh, perut gua udah pada sakit urat gua tuh. Bercerai besok kayaknya nih. Aduh si Uki sih. Kerja bukan sendiri gua Ki di sini. Berdua sama adek. Masya Allah, adek kecil udah bandel. Lu sekali bujangan tuh, tuh panggil tuh. Ini sayang, ini. Lu panggil. Bang, dia punya bini nggak? Enggak, nggak punya bini cuma. Sial kali berdua. Yeay. Jadah. Uki sih nyari gara-gara aja tuh. Demi Allah, demi Allah. Gua nggak dibukain pintu lu. Gua Dia mau pulang. nanyain, Bang punya bini nggak? Nggak, dia punya bini bujangan. Masya Allah si Uki sih. Lu kalau kagak ada bini gua nggak mau begitu lu, kira ada bini gua begitu, sial. Barang gua dibuntelin mau pulang kemana gua nggak? Ye. Nggak mungkin gua pulang ke pangkalan, Ki. Ye. Oh, bini lu tuh? Gua yang ngambrok gua. Itu balap bini lu? yang- Oh, punya bini. Uki sih, sial. Oke, Ah, bininya melorot. Jare, jare. Bercerai besok ke pagi-pagi. Dede, lu senang amat Uki. Ya ada. Jangan diambil hati nong. Nong jangan diambil hati nong. Udah pokoknya ntar dari Jaro Sender, Bapak Jaro Sender mana ya? Tuh, RT Kontet, tuh. Bos Edo mana ya? Gua kerja bukan sendiri nih di sini nih. Berdua sama adek. Adek kecil gak bandel. Disuruh sekolah angguran makanan kapur. Mana kali ini? Pelak! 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 Mana ya? Wah, gila, gila. Gua kata anak PA nggak salah satu gua kadi kagak mati, gua gecek mati sama gua nih. Masa sial tuh anak tuh. Udah enak kayak gua. Dipanggil adek itu bang. Iya. Buset bang, mana bandel adek. Tuh, bininya. Aduh. Oke. Jadi bercerai kayaknya mah. Tadi. Oke. Ini gua udah dibuntelin bagaimana? Oke sih. Bini lu nyusul. Lu nya juga sih Ki. Waduh. Oh. Nggak ada. Begitu ya 70 itu Ki. Kira duit mah perebut tuh rencana. Abang jatuh bukan dibangunin. Barang pegang gua kesengklak malu. Masa sial ya. Dulu gua ngamanin ini dulu, ini bini gua kemana ya? Mama. Waduh, Uki sih sial nih. Bang. Tuh, dari Bapak Lurah Junedi. Iya. Iya. Nah, Waduh, ada bos kita ini. Ada bos toing. Ya. Joget. Kenangin ke. Musik. Sial bener si toing pikiran gue yang maju kagak ada. Ya, musik bang. Si toing si sentimen amat sama gue ya. Mau pulang jalan mana lu toing, eretan gue putusin ntar kalau toing. Si toing sih. Kira si pelek disawer kira buang enggak. Ya, ada lagi sebodo amat lah. Musik bang. Pinter begitu doang. Emang gua monyet dikasih pisang, bangsa sial. Gua kata DPA masalah-salahnya tuh. Udah enak kayak gua mau ngeliat lu. Itu siapa tuh? Ya aja ketawa. Musik deh. Oke. Nah. Oke, Bapak Lurah Junedi ki. Gendangin ki. Gendangin. Keluar. Dulu teh ya, dulu teh ya. Gendang. Apa? Atuh lu panggil gua tuh gua keluar. Gendangin. Oh, gendang. Dulu nang ya. Ya, Gendangin. dulu ya. Gendangin. Kayak ondel kita ini. Ada bos nyamuk yang punya senjata. Ada bos nyamuk yang punya sensitika. Apa? Ya udah itu. Sensitika. Terima kasih bos nyamuk. Belum terima kasih bos nyamuk. Nih. Dadangin ke duit pak perebut. Bos saya belum kebagian. Kamel dah. Thank you, good morning, Joseph and the boy. Nyamuk. Kata banyak sial. Iya joget deh. Bang Oke, musik. Musik. Cek, bos nyamuk yang punya santingan ada. Ah. Terima di sini. Bukan ikut mobil tanah tuh anak tuh. Oke, kendangin lagi ke, lanjutin. Kendangin. Ada saudara gua. Bilang lu malu-maluin gua ya nih anak nih, kukinya sial lagi nggak dimakan sayang. Kapan lagi? Nah. Pinggang gua pegal lu, Ki. Nggak dimakan, sayang. Habis bagaimana, dalam nggak boleh. Nah, dimakan. Nah. Oke, semangat ya. Aduh. Bapak Jaro Sender mana ya? Baru gak dapet 30 udah keluar aja. Rambutnya mau kuning nih. Main di sawah mulu kali nih. Ngomong nggak mau, keluar sendakep ya. Kalau meriangin mah nggak usah keluar. Bingung jadi sayanya, nggak dibayar. Gimana emang udah keluar? Mas belok liatin aja nih. Jangan ketawa. Kuping gua itu mah. Kenapa berhenti? Terusan. Terusan. Buset, jangan galak-galak non. Terserah saya. Pantes galakinya banyak yang pada mati. Dia jaga galak sih. Siapa yang punya laki? Saya masih perawan. Bakalan. Pantes galakinya pada mati aja, yang dia galak. Enak banget pada ngegoyangin saya. Oh enak. Ampe dikit lagi nyampe. Apanya non? Kesini. Tanggung non. Tanggung apa ya? Diterusin boleh gak? What? Ya Allah. Oh, mampun. Bodoh, Suki. Atau banyak bilang-bilang dulu sama laki. Atau orang mah kalau mau kepergian mah bilang. Itu anaknya diem aja lagi. Ya Allah. Siapa yang bawa anak? Itu anak kamu. Mama, ini anak kamu. Oh, ini lakinya. Ini jelek amat anaknya. Jelek amat. Dia banyak gini. Ya Allah. Aduh. Astaga, saya dibilang udah punya anak. Si Uki sih. Lu mau mentang-mentang nambahin bayaran aja Uki. Lah, Pencemaran nama baik itu namanya. ya Allah. Bohai lakinya jelek. Siapa yang punya laki? Itu tadi bawa anak siapa? Itu mah orang gila. Orang gila. Ngaku-ngaku anak saya. Sembarangan. Saya mah janda kembang. Oh janda non. Saya bukan anaknya. Si Raja. Lu ja, apa aja lu? Ya apa? Waduh, si pelek si ada aja yang dibahas. Segala si Raja. Aduh. Janda. Itu. Dari tadi diem aja. Ih, Kalian itu berdua pada berani ya sama saya. Kalian itu kan saya yang ngegaji. Salah apa? Siapa yang ngegaji? Siapa Lurah Junaidi? Di depan rumahnya. Enak aja saya di sini yang jadi orang kaya. Orang paling kaya di sini. Mobil saya di mana-mana. Ya percaya. Mobil non banyak yang pilek, yang gepor. Emang kalian nggak tahu saya ini kesini naik apa? Naik pengki diseret. Pesawat. Pesawat. Tahu nggak pesawat? Turunnya di mana non? Di depan. Bingung turunnya. Saya panggung SK gak tuh. Bagaimana sih besok? Lah, Ngadep sini ngomongnya. gimana nggak ini nggak geter hati. Mana ngaca mulu gua nih sial. Dasar jorok. Jangan ketawa. Jangan ketawa. Gimana saya nggak ketawa? Ngeliat dia tuh enak tau nggak? Jangan lagi non, saya nggak sama nak. Sebenarnya mas cantik lah saya kan. Saya tampan begini kayak Jeffrey Nicole. Ini amit-amit. Tenang gua gak gua gamparin sama gua nih. Saya aja sampai mau muntah tau nggak? Kata saya gak ganteng kayak Jenny Nicole. Si Jenny Nicole apa tadi apa? Lagian ngapain kalian joget-joget enak-enakan bukannya rapiin belakang? Hiburan non, manusia hidup tuh harus banyak hiburan. Tuh. Terus? Sebab kalau nggak banyak hiburan ngelamun sakit, ntar mati. Matinya kok ke saya? Iya. Jadi kita harus banyak hiburan non. Ih, orang senang nggak punya duit los. Makanya hidup pakai saya duitnya banyak. Benar non, percaya saya non. Duit saya di mana-mana. Bener. Orang mundur aja ngituin Bang Aryan. Apa itu Bang Aryan? Yang aku berjanji. Aku berjanji apa? Aku berjanji. Kalau saya tidak bayar, jangan tawa. Katanya mau gua pacarnya kali ngomong. Ini saya mau nge-label sama orang susah kayak kalian. Kalian itu orang susah. Bacotnya kayak kacang garing. Tipe saya mah laki-laki kaya, bukan kayak kalian. Saya amprokin mau nggak non? Sama siapa? Sama si Uki. Yang tadi dong. Yang ngaku-ngaku anak saya tadi. Sembarangan aja saya dibilang bawa anak. Banyak saudara saya di sini mah. Terus? Oh, ada Pak Ulis Edo. Pak Ulis Edo. Bos Jack. Suruh kemari lah. PRT Kontet. Bapak Jaro Sender juga ada di sini mah. Kasih nomor saya. Lah. Jangan jadi pelacur non. Teleponin laki orang dulu. Duitnya banyak tau Nggak nggak? boleh, makanya gue mau punya bini, gue bukan mau penyanyi. Emang kenapa? Lakinya doang jelek, pada menyon mukanya. Bagus saya bukan penyanyi. Habis apa? Ntar saya bilangin pos saya ya. Kalau pos saya udah keluar, kalian baru ya. Jujur aja nih pelek gua sebenarnya. Wah. Bolak-balik. Saya hormat sama yang ketua. Siapa yang ketua? Jangan ketawa. Ya, gua lagi ngomong ketawa ketemu gua pacarnya kali. Ih, lagi siapa yang mau sama dia? Saya mah demen sama yang putih. Banyak, ya, emang saya kurang putih apa tuh? Buset kayak putih tuh kayak daun bawang. Awak lu pada belang, ge. Emang gua si bohai. Iya. Tuh lu lihat si Eh, siapa si Bohai? Ada nih orang bakalan. Pahanya doang putih, pantatnya mah rodek. Emang pernah ngeliat? Lihat luarnya aja mulus. Lu pernah ngeliat nggak? Gua pernah begini, jadi dia lagi mandi, lampunya mati, terpaksa gua lewat. Nggak taunya gua lihat apa ya yang mandi, nggak taunya mak buset. Apa? Lagi Dikerokin sama dia keteknya. Adek, emang lu pernah diintip sama dia? Kayaknya gitu. Dia pernah gitu, tapi kan mulus. Orang saya ngeliat mati lampu begini aja. Kedik aja, kedik. Itu bohong, Pok. Dia bohong. Enak aja saya kayak begitu. Lihat dong luarnya aja mulus nih. Iya mulus, tetap pantatnya mah. Ada belangnya dikit. Emang dia udah pernah ngeliat lu? Ada hitamnya. Omelin, Pok. Omelin tadi saya di itu pegang sama dia. Makanya, Berani yang ngata-ngatain adek gua. Saya mah lagi ngajarin. Ajarin apa? Non, sekolah yang pinter, ngaji yang pinter. Iya. Udah pinter ngejablay. Kita disuruh ngejablay. Ya, ablay. Lagi nasehatin saya mah. Dia mah begitu, Po. Tadi saya juga digituin sama dia, Po. Pelek banyak gayanya di sini mah ya. Emang rada-rada nih. Iya nih. Mentang-mentang kampungnya pada songong, pada belagu. Apanya? Itu mentang-mentang kampungnya. Kampung siapa? Kampung kalian berdua. Saya mah bukan orang sini. Nih, sekarang saya lagi nunggu Pak Centeng. Terus? Saya pengen liburan. Liburan. Sambil nunggu Pak Centeng gitu. Sambil nunggu Pak Centeng. Tapi kayaknya udah dateng deh Pak Centeng. Pak Centeng. Iya. Ngomongnya sama dia cuti seminggu. Udah sebulan belum datang. Iya. Tuh lihat tuh kayaknya ada yang datang. Coba lihat. Tuh lihat tuh. Wah. Wah. Teng. Lam. Wah. Tuh. Ada saudara kita yang dari ini nih. Ya, apanya Habis itu anak maulid tuh? ya. Besok itu buat dia. Bener juga lu. Lu harus banyak-banyak makan. Itu mah yang begitu mestinya harus dikasih penyanyi biar pada tobat. Centeng, kemasukan Teng. Kemasukan. Centeng kita ini ada nggak kejaring ini? Jaring. Tuh majikan kita tuh. Nah, Iya Pak Centeng. ini yang satu rambutnya kuning main di sawah aja nih. Iya tuh. Makanya gue mau betah di mari. Namanya juga orang luar negeri. Ini janda, ono janda. Ini namanya Promosiin mulu dari tadi dia namanya ampun. keluarga janda Sakinah Arab janda ini. Iya. Tuh. Pak Centeng udah ngopi belum Pak Centeng? Oh sayanya. Iya. Belumnya. Kita ngopi dulu ya Pak Centeng ya. Nah ini. Iya. Boleh. Boleh ya Pak Centeng. Wah yang ketelannya. Sedih rasa hatiku ditinggalkan. Kenapa itu anak? Kayaknya belum matang. Kau jauh. Bapak Centeng. Sedih piluku rasa. Ditinggalkan asmara, barulah ku bercinta. Tapi kini kau tinggalkan aku sendiri. Lamalah sudah daku menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Ini tinggal hatiku sedih selalu. Bos Edi, Mandor Sari, Pak Samit. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Lura Junaidi. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa ditinggalkan Pak Sami, barulah ku bercinta. Tapi kini kau tinggalkan Bos Edi sayang. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa ditinggalkan asmara, barulah ku bercinta. Tapi kini kau tinggalkan aku sendiri. Nih baru kopi nih. Iya. Ini biar bagaimana bukan kopi orang mau pesta ini. Habis? Ini kopi kapal api. Waduh. Kata gua kopi orang Sangrila ini. Kita ngopi udah Nyonya. Iya. Sekarang kita ke pasar. Banyak peralatan yang udah habis kita beli. Oh, Nyonya mau ke pasar. Kita berangkat ke pasar. Ayo. Ayo Pak Centeng. Lu ambil duit. Gua kocek itu dulu. Kocek pojok. Bonek. Ayo jalan. Jangan. Gimana? Jelek. Iya. Ini temennya dia kali ini. Ini teman si pelek kali ini. Ini begininya. Iya benar. Gimana pesan saya? Berhubung tadi di rumah nyonya saya ngopi baru sekali. Ah, saya aus lagi nih. Oh, Pak Centeng aus lagi. Iya, bentar lagi kan udah mau nyampe pasar. Iya. Saya mau ngopi lagi di belakang. Oh ya udah Pak Centeng kalau mau ngopi ngopi aja dah. Iya. Bentar lagi kan mau ke pasar Kedaung nih saya Nah, nih. ntar kalau ada apa-apa kedik bumi aja 3 kali. Oh Pak Centeng datang. Enggak, kaki pada benjut. Ya, ntar saya datang. Ya udah siap Pak Centeng. Pak Centeng Ya, kalau ya. mau ngopi ngopi dah. Jangan ketawa aja nya. Ya. Iya. Tuh, nyonya gua ini dua-duanya janda ini. Janda semua makanya gua Sayang gua ninggalinnya sebenarnya. Ya udah Pak Centeng kalau mau ngopi ngopi dah. Gua titip ya, Til, ya. Iya siap. Ya nya, saya pamit nya. Iya. Nah jadi begini Non, kita dikit lagi kan mau ke pasar. Yuk kita berangkat yuk. Yuk kita nyari pilihan baju yang bagus-bagus yuk. Wah, ini dia nih. Ini siapa yang ngira ini? Ih. Bodinya mepek, mepek. Ini yang disedot nggak doyan-doyan nih. Dia yang doyan gua nggak kuat. Ay! Kaos berwarna kuning. Siapa kau punya nama? Ah, gua bukan nanya lu siapa. Datang apa? Enggak, gua nanya lu. No, oh Cantel Group. Sial bener ya. Ya, pakai nanya, pakai mau ngapain? Kamu belum tahu tugas aku ya malam ini. Di rumah Pak Lurah Junaidi belum tahu tugas saya. Saya mau belanja. Minggir ya. Oh, minggir. mau belanja. Iya. Di sini kalau mau punya motor PCX mah. Lu kan nggak punya motor. Ini ogah. Ada. Makanan bekas lu kasih ke gua. Tadi gua keder, sekarang gua tambah tegas lu, tambah galak, tambah gemes ngeliat baju kuning. Ini ngomong-ngomong mau ke pasar. Minggir mah gampang. Sinian coy. Sinian. Udah begini aja. Mendingan tujuannya mau ke pasar. Mau belanjaan. Berarti bawa uang banyak dong. Udah begini aja, mendingan ke pasar mau ditunda aja. Itu uang kasih ke abang aja bagaimana coy? Udah abangku. Apa? Saya mau lewat. Permisi. Gua kagak nanya lu, sial. Gua mau nanya yang punya duit. Atau jangan main golf. Orang susah mah gua nggak doyan. Neng, neng. Gua kata jago PA begini. Ini anak nih kata gua hari ini elor amat ini anak. Kebanyakan makan ini nih anak nih, gak ah. Minum waktu hari Rebo maboknya Sabtu, setan. Hei Tong, Ya, siapa nama lu? nama saya Pentil. Bang. Mau berangkat kemana? Mau ke pasar. Apa yang lu bawa? Biasa duit. Duit. Iya. Rain di dalam tangan. Aduh nggak bisa bang. Nggak bisa bang. Dulu. Bu bokong gua pada pedes kadut. Tidak ada sial. Neng Wawan. abang lu mukanya anak sial nih. Dibanting kagak dikasarin malah yang aneh nyakitin hatiku. Tenteng dari mana? Udah gua kobel-kobel lu kagak bangun. Aku kan pelan-pelan ngangkat kamu. Ini ada pintu si kadut tuh sial bobo. Kenapa kamu katanya diperkosa sama aku? Nyonya? Aman kan? Enggak ada yang pada sobek kan? Ya ilah ilah. Tuh, punyanya orang Ambon tuh. Loh. Gua kagak memperkosa lu ngakunya diperkosa. Bohai, kamu jangan fitnah sama Bang Kadut. Emang diapain ya? Baru sedikit. Iya loh, orang diperkosa sedikit. Udah ntar saya ngerusin di rumah. Lu kira beli cabai bawang apa? Gua aja belum kebagian. Kalau sedikit terusin. Udah nyonya tunggu di dalam. Orangnya memanja, Ramjada. Atau bukan, gua mau ngebacok bohongan, dia menendang beneran. Dia gua mau angkat sakit, pelan-pelan, sakit, pelan-pelan. Dadah. Ngakunya di perut. Apa lo? Weh, jangan weh, emaknya. Biarin dia mah los lah. Pembantu tinggal nyari lagi. Woi. Jangan. Weh, tas gua itu kayak. Tas gua ini. Berarti bukan kita yang perampok. Dia yang salah bawa. Lu kenapa tas lu taruh di mana-mana? Ini anak mati melotot aja. Aduh, mati perasaanku. Anak senyumnya mah manis. Gua mau gua kerasin, gak tega sama senyumnya. Aduh. Subhana. Nyong. Udah tenang. Oh ini siapa? Ini siapa ini? Oh gua. Kirain tuang kangkung. Waduh. Oh lu belum tahu. Orang yang lu bantingnya lu sisa itu adalah gua punya majikan, tahu? Oh. Oh, kenapa lu? Majikanmu? Kayak orang diperkosa. Lu Kagak, nggak seimbang sama bapak. bukan begitu majikan. Gua sakit tipes nih anak. Oh, sepena beling lu. Ngadu kagak tetanus lu. Hei, sobat! Kenapa? Sebelum gua bunuh mati siapa lu punya nama? Kasih tahu sama gua cepat. Lu bertanya kepada gua. Lu kenalin si Ramdhani asli Serang Banten yang ada duanya lu tahu. Siapa? Gua ilah. Ah, Belon. Gua diduanin. Ini mau ngadu mati kagak, mati sama lagunya nih. Nah. Siapa nama lu? Ramjada? Si Ramdhani. Oh, Ramdhani. Ramdhani. Udah berapa tahun lu bekerja di rumah majikan lu yang bernama si Bohai? Oh, udah cukup lama ikut sama majikan gua. Berapa bulan? Udah 18 tahun. Berapa lu makan gaji? Oh, lu nggak perlu tahu gua berapa duit menerima gaji. Oh, begitu. Yang penting tanggung jawab gua terhadap majikan gua, lu tahu. Jadinya lu yang disebut keamanan. Betul. Bertanggung jawab yang disebut majikannya diganggu di pasar. Oh, itu udah pasti. Itu ya sebut keamanan. Itu berarti bertanggung jawab. Betul. Begini Ram. Kenapa? Ram, itu mendingan lu kerja sama sama gua aja. Oh, lu ngajak kerja sama sama gua? Iya. Mau ditaruh di mana muka gua? Dah, gua kerja udah bertahun-tahun sama juragan gua, lu tahu? Hah? Kalau ini hari gua kerja sama sama lu, mau ditaruh di mana muka gua? Gua malu sama majikan gua. Hah? Om Boneng. Bukan begitu? Iya. Iya, udah lu diem aja. Ramdhani. Kenapa? Lebih baik tinggalin majikan lu. Jangan kata lagi 30 meter jauh. Selangkah gua gak bakal mundur, lu tahu. Berarti lu mau mundur. Tetap ini hari gua belain majikan. Kenapa? Thank you. Aduh lo. Anggap aja. Anggap aja tawon gua ngantukin. Iya. Terus, terus. Mati lo. Nah lo, syukur. Lu mah ngegetoknya sih pakai. Lu mah ngegetoknya sih pakai gituan, orang mah pakai gambang. Kenapa lu? Baru lawan begitu yang kele. Ye. Jangan main golek. Bodoh. Jangan main golek. Woi. Kasih Melani. Nih Bang Jago. Ada apa? Gua mau ngadu di sini. Mumpung ada Bos Parman. Aduh. Gua kalau bukannya ngelihat ada rombongan Resti manajemen, gua nggak mau ngadu. Ini anak baru ini sih main di rumah Rura Junedi bisa tertawa. Ada Bos Parman, ada. Woi, salah PA. Masa cagaknya di sini? Gua mau ngadu, mau ngadu. Lu, ini anak nih malam ini banyak yang dipikirin. Atau ngejepret, pelornya dihadapin ke muka. Musuh selamat lu benjol. Boneng. Ada apa? Gua mau ngadu. Nomeng jelek lo. Ngadu. Nih perut gua 10 jahitan, bukan gua sombong. Ada gua kagak nanyain mau 10 jahitan, mau 18 jahitan. 10 jahitan nih lo. Belum tahu, tahu kan nih perut gua nih. Gua kagak nanyain. 10 jahitan nih. Jahitan apaan karung? Untus buntu. Untus buntu. Gua mau ngadu. Iya, lo. Ya. Ngadu kalau bukan lantaran ada Resti manajemen saya nggak mau ngadu. Emang ayam dealer mah begini nih. Belum ngadu kaki gua pada ngentek. Nih baru lawan dia 10 orang saya kagak lari. Mau di mana lu mau nyamuk gua? Mau di mana, Abang? Ayo. Si Kadut habis pokoknya. Itu namanya jurus nyembur ayam. Waduh. Ya, rupanya ini mah tukang kepiting. Ye. Ini mah suka nyari kepiting aja dia ini kalau pagi. Kata gua siluman nih anak. Waduh. Air cabe tore. Itu namanya jurus nyembur ayam. Habis makan bakso nyembur pisan. Gua yang ngajarin. Kalau bukan yang ngeliat ada Resti manajemen nggak mau gue ini. Lantaran ada Bos Parman aja. Iya benar. Nong, lawan dong. Ada majikan gua boneng. Lawan majikan gua nih. Ah. Yang mana? Lawan dong, mumpung ada Resi manajemen. Nih. Resi. Resi. Ngomong ada berantem panas. Majikan gua yang ngajarin juga. Enok. Pokoknya di sini dong, kalau mau beli TV mah ada Resi manajemen. Gua panas dalam kalau begini nih. Lawan. Berantem kagak. Ah! Lu jangan berani sama centeng gua sama mamang gua ya. Waduh, telunjuknya. Apa? Sekarang giliran gua. Emang kamu berani sama aku? Pegang rambutku. Ayo, mau di mana lu mau? Iyalah urusan cewek. Gua demen urusan cewek dong kemudian basah-basah. Dah. Ayo. Bodinya bagus Nana. dulu. Ini ngomong-ngomong majikan saya ngadu begini. Atau bukan? Atau si Ita berantem kuda-kudanya. Ada apa lu? Emang lu nyariin gua? Oh maksud lu gua mau dibelekuk sama lu? Lu mah jangan lagi yang begini. Lu mah ya kalau kata gua bilang ngomong jorok jablay embes gede embat lu mah. Ya. Ayo, lagi. Badannya berisi ramjadana. Ayo. Ayo lawan, lawan. Tuh, ada Fatih manajemen tuh, Lesti manajemen. Terus tuh. Lawan dong. Woi, dulu ini Lesti manajemen itu, woi. Itu buat gua. Gua mau ngambil lu yang megang kagak jadi anjing air yang rebut. Giliran jepean nggak tahu nih anak sial. Biarin. Udah. Orang sampai pada jatuh-jatuh duit cepet dia ngambil. Jadah. Kenapa lu? Masih berani juga lu ke gua? Ayo. Gua capek berantem ya. Lawan. Udah. Ini yang anak mabok makan mabok apa ini anak nih? Ini anak. Bagi dua tuh. Udah. Kalau yang ono kan udah ke center sama gua gak. Tadinya lu pegang. Ternyata gua mundur. Gua mundur, dia yang ngerebut. Jadi begini Bang Boneng. Ada apa lu? Saya mah taunya 300. Kagak, gua gak tahu di lelaga itu mah kardus. Saya mah taunya 300 saya Didi. Ya udah gua nombokin udah nggak apa-apa. Mau berantem ribet mau beresin duit sial. Udah. Yang penting Ramdhani lu mundur. Siapa mundur? Lu mundur. Ini hari tetap gua belain majikan gua. Ini hari kau mundur. Tetap ini hari. Thank you. Ya, kalau duitnya udah diambil baru kasih lewat. Udah lewat. Udah gua mah kayak lega nggak apa-apa lah, majikan gua bangkrut, gua mau bekerja di Lesti Manajemen aja lah. Udah pulang. Tadi. Udah, kadut. Kalau berantem sama si Ita kalah lu. Gua diancam mulu sama dia. Nih, kalau gua lihat, Ya, Bang. ini perampokan di tengah jalan. Iya. Walaupun hasil tetap hasilnya nihil. Lihat aja, Emang apa-apa itu isinya? bukannya duit golok. Buset, orang kaya segala golok. Ini berarti ini mah golok tumang nih. Ini begini, Bagaimana, Bang? apa salahnya? Iya. Waktu dulu kita ngerampok di daerah Tanjung Priok, Betul. masalah penghasilan si Toha yang bawa. Oh, biasanya di patok Bang Toha yang bawa. Si Toha yang bawa. Malam ini, Kata dia begini, Dud. ah, Boneng, lu bawa dulu anak buah lu. Hasil ntar belakangan. kata Bang Toha. Maka ini belum bagi hasil sama gua. Oh, jadinya masih di ACC ini, masih di ACC ini. Sekarang apa salahnya? Terus, Kita datang ke rumah si Toha. oh Bang Toha, kapan waktu Bang? Sekarang kita berangkat. Sekarang berangkat. Ayo kita berangkat dah. Serikat abdi mah ditamel.